Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Девирди, уьмуьрди чавай гьар юкъуз цӀийи хьтин истемишунар ийизва. Ибурукай сад язва хьи михьивал хуьн. Гьелбетда, михьивал хуьн, тӀебиат хуьн, им неинки са гьихьтин идарадин работникрин, я са бязи къуллугърин везифа я, им чи гьар са чилел яшамиш жезвай инсандин кьилин везифайрикай сад я. Лап и мукьварал Кьасумхуьруьн сельсовет муниципальный поселениедин администрацияди чи райондин и Ашимикьер лугьузвай чкада акция тухвана михьивилер авун патахъай. Адан нетижаяр кьун патал ва санлай районда гьалар и экологиядин ва михьивилерин гьакъиндай гьикӀ аватӀа жаваб гун патал къе чна ихьтин рейд ийизва. Зи суьгьбетчиярни Кьиблепатан Дагъустандин экологияра управлениедин начальникдин заместитель Магьмудов Фикрет Абдулмуталибович ва Кьасумхуьруьн сельсовет муниципальный поселениедин администрациядин кьилин заместитель Мамедьяров Фазил Алимирзоевич. Квез кьведазни салам алейкум. Ва алейкум салам. Куь гъавурда кьурвал, алай месэла ихьтин фикир гуниз лайихлу месэла я. Санлай районда и гьал гьикӀ аватӀа, Фикрет стха, квевай тӀалабда лугьун. Агьмед Адилович, квез чизвайвал, чаз виридаз и йис указдалди Президентдин Российской Федерации год экологии объявитнавайди я Российской Федерацияда. Гьадахъ галаз санал Дагъустан Республикадин главади кьили вичин указдалди Дагъустан Республикада одновременно объявитнава год Каспия и других водных ресурсов. Гьаниз килигна, бинедаллаз, атӀа фейи йисуз, гьеле 2016 лагьай йисуз министерстводи чи план составитнавайди, гьихьтин кӀвалахар республикада гьикӀ ийидатӀа. Районрин администрацийри, в частности, Сулейман-Стальский райондани вичин план авайди я по проведению года экологии в районе. Гьабурукай, пландикай сад ихьтин регулярно рейдар ийизва, ихьтин наиболее кьацӀанвай чкаяр выявлять ийиз, гьабур михьун патал. В частности, чун исятда алазва Чирагъчай вацӀун водоохранный зонада. Инал аквазвайвал, къе администрацияди, Касумкент сельский администрацияди работникри чпин къуватдалди са гъвечӀи экологический акция тухузва, вучиз лагьайтӀа строительный мусор гъиз гадарнава чи халкьди иниз. КьацӀурнава, ахпа, что законом, Водным кодексом категорически ихтияр авачир кӀвалахар я ибур. Ина чун лагьайвал Ашимикьер лугьудай чкада ава. Гьа абурухъ галаз, и мусор гадарунихъ галаз, и участокда гзаф объём гравий тухузва халкьар бесконтрольно. Имани ихтияр авай кӀвалах туш. Инал чна къе Касумкентский администрациядихъ галаз алукьна чпин территория, иниз въезд даже агалдай меслят авунва, машинриз са траншея яна рекьиз, машинар къвен тийидайвал. И гравий тухуз вучиз ихтияр авач лагьайтӀа, виликдай и чи кьулухъ галай территория вири ихьтин дуьз чил тир. Ина халкьари малар хуьзвай тир, ина пастбищеяр авай тир, гила килиг вацӀалай инихъ где-то са 150 метров тухванва. Ци чӀурнава, им вучиз хьанвайди лагьайтӀа, гьа, ам я себеб я ина мусор лугьузва, гравий акъудна тухун. Вучиз лагьайтӀа и пад агъуз аватнава, вацӀ и патахъ хана тухванва ина агъуз. Вири территория. Но одновременно и гравий гила районда аваз михьиз запрещатьна жезвач, халкьари чпин строительствойриз герек къвезвай, рекьер тухуз герек къвезвай шей я. Ну, чна ихьтин веревирд авурла сельский администрациядихъ галаз са чка определитьнава и зиян тежедай. Гьам и техника гвайбур, экскаваторар, грузовой машинар атана чахъ галаз согласоватьна, гьа са чкадилай тухудайвал под контролем сельской администрации. И икӀ хьайитӀа хъсан я, но иниз мад чал алукь тавуна атайбур хьайитӀа, чна согласно закону чеб жерме ийида и жермедихъ галаз ущербный нанесённый окружающей среде предъявить жезвайди я через суд, гьа кӀвалахни чна ийиз алахъда. Фикрет Абдулмуталибович, исятда чун ихьтин и больницадилай, райондин центральный больницадилай кьерез эвичӀайла гьа участокда ава. Водный объект еке хьи, Сардархуьрелай башламишна ина агакьдалди, Советский поворотдал. Амай чкаяр гьикӀ ава? Куь рикӀел аламатӀа, са варз хьанвай кьве вацра вилик чна опять-таки и Касумкентский администрациядин работникар галаз техникани подключать авуна, атӀа датӀунар лугьудай участок михьай тир. Гьаник даже абуру исятда кутуна варар. Гьанизни гьа машинар, гьа ина гьикӀ аватӀа, гьанани тухузвай тир гравий. Гьанизни въезд гьа территориядиз агалнава. Гьанани ам тухуз акурди гравий, амма русла вацӀун агъуз аватнава, а подпитка ийизвай булахар уже агъада хкатзава вацӀуз, хуьруьз квез чизвайвал аниз яд къвезвайди я, Кьасумхуьрел яд гьана, хъвадай яд гьана къвезвайди я, и цин кьадарни тӀимил хьанва. Гила ана исятда последний кьве вацра забор гравий амач. Лагьайвал, варарни кутунва. Умудзава, гьа кӀвалахни цин вопрос са тӀимил хъсан хьун, дебет артух хьун аниз. А винидихъай гила гравий гъана, а чка ацӀур хъувурла, и ятарни чеб къвезвайвал виликдай мумкин дуьз хъхьун. Но амай чкаяр къачуртӀа, гьар хуьре вичин абур авазва. Са ана Сардархуьре, на агъуз вацӀ къвезвайвал, Алкьвадар, Чикинар я гьанра? Сийидхуьр, чиркинвилер авазва, и тӀалабзава за гьа халкьдихъ гвай и хуьрерин, гьаниз кадар тумун мусор, и работникри гвай гьа хуьрерин администрацийрин ихьтин къе Кьасумхуьруьн администрация тухванвай хьтин мероприятияр тухвана, ихьтин серенжемар кьабулна, михьивал хуьн. И Чирагъ вацӀун чӀехи пай, сергьят физва Кьасумхуьруьн территорияда. ГьакӀ хьайи вахтунда, Фазил Алимирзоевич, заз куьне лагьана кӀанзава, санлай райцентрда и куь поселениедик квай амай хуьрерани и гьакъиндай гьал гьикӀ ава экологиядин? За икӀ лугьуда ман, Фикрет Абдулмуталибовича лап гзаф обширно, доступно авуна ихтилат ман. Ну, за чи сельский поселениедик акатзавай, чи хиве авай кӀвалахрикай са кьадар ихтилатарда квехъ галаз. Чи 121 лагьай федеральный закондин бинедаллаз сельский поселенийрин хиве авазвай тир 33, 34 полномочияр. Гьабурукай исятда основнояр 13 гахканва чак, чи хиве авайбур. Ахпа райондик гва, ну, абур обратно полномочияр чак ганва, но основной абур авазвайди я 33, 34 полномочия. Гьабурукай сад язва михьивал хуьнин, природадиз таъсирзавай месэлаяр акъвазарунин и дуьз рекьихъ элкъуьрунин абур. Ну, советди вичин такьатриз килигна, къуватриз килигна, гьар йисуз и чи комитет по экологиядин куьмекдалди кьуд-вад сеферда гьахьтин акцияр тухузва. Има очередная акция чна анал Ашимакьере, центральный больницадилай агъуз ина тухузва. Ина са эхиримжи варзни зур кьве вацран къене чуть-чуть контрольдикай хкатна чи. ТахьайтӀа чаз информаторар ава, чаз ина муькъвел килигайла аквазва, чуькьве къвезва, гьина вуч аватӀа. Иниз гъана лап 15-20 машин кьван, абур строительный мусор в основном гадарнава. Садбурун чукӀурнавай кӀвалер хьтин ава, куьгьне кирпичар, канвай шалманар, гьахьтин шейэрни гадарнава. И гъанвай мусорди инал са 10 сотых кьван чил, вацӀун кьер кьунва мусорди. ГьакӀ хьайила чна Касумкент сервисдин машинар, мусоровозар, рабочияр подключатьна, чи сельский администрациядин работникар подключатьна ва церин идарадини са 20 кас подключатьна, ина целый юкъуз кӀвалахзава, и мусордин аявалзава. Мусор кӀватӀна, хутахна, мусор кӀватӀзава свалкадал, гадарзава. Ну, чавай тӀалабун я ман халкьдивай, шумуд лагьай сефер я. Чна предписанияр кхьизва, чна гьар йисуз 40, 50 касдилай протоколар кхьизва. Протоколарни гьар садалай 500-елай башламишна 5000-дал кьван штрафарни ийизва. Ну, халкьди вичиз, чаз, чун вири халкь я ман, зун отделятьзавач, чи совет я, ам лагьана, чун вири чи халкь я. Чна чаз проблемаяр создаватьзава. Инал Агьмед Адилович, Фикрет стхади лагьайвал, зунни вун ма инал чӀехи хьанвай аялар я тир, аял вадет чун инал еке стадион алай тир, футболар къвадай тир, вацӀа экъвез жедай тир. Исятда вацӀун къен михни, гуьзгуьни, ракьни, это вообще нереально я, лугьуз жезвач за ва. Гьайванар амукьун, балугъар амукьун хьи кьван. Ахпа башламишна, может, винихъ галай районрихъайни къвезва. Ну, авачир шей авач, вацӀ са тӀвар я мад. Я исятда ина килиг и патаз, и патаз. Ина инсан атана, экъвена, отдых авуна, аял менфят къведа, къачудайвал авач. Но опять-таки гьам чна чи халкьди ийизвай кӀвалах я. Да, чна гьамишанда передачаяр тухузва гьам ЦӀийи хуьряй, гьам куьне лагьайвал датӀунрик еке кӀвалахар тухвана чна, пожарный часть авай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай куьчеда еке кӀвалахар тухузва. Ну, кӀвалахар тухузва, къвалалай халкьдиз аквазва кьван чна зегьмет чӀугвазвай чӀал чун патал. Ну, гьабуруни гьакӀ ийизвач халкьди. За чидач, гьикӀ, гьа ихьтин ксар я гила, еке паяри поддержка ийизва, иниз вирида гъизвач. Ну, гьа гъизвайбуру кьилик гьикӀ кутадатӀа. Чна чаз писвал ийизва. Лугьузва, лезги халкь хъсан халкь я, кӀвалахдай халкь я, намус, михьи халкь я, ягь-намус квадар тийидай халкь я. Ну, и ксариз, и чна лагьай са шейни авачир ксар я чи арада авай. ГьакӀ хьайила чаз амукьзавайди гьар са чкада са чӀуру кар ийиз хьайитӀа, тӀалабда чаз хабар гун. Ам фитне авун лагьай гаф туш, ам са нелай ятӀани вуч авун лагьай гаф туш. Ам чна чун хуьн лагьай гаф я. Ну, хорошо, къе чун ава, пака чи аялар чӀехи жеда, чна чалай гвена вуч тазва гьабуруз? Я вацӀ тамир, я кьер тамир, я багъ тамир. Ну, а кьил вуч хьурай? ГьакӀ хьайила тӀалабда квевай, дуьзди чи гъавурда гьатна, и чахъ галаз сад хьиз, чи къвалав акъвазна, чун куь къвалав акъвазна, чна чи хуьруьн халкьдин вопросар дуьздиз решать ийин, кьилиз акъудин. Гьелбетда, инал куьне лагьайвал, зирзибил амукьаяр кӀвале хьайи, абур гадардай машин къекъвезвайди я, гьафтеда саки пуд юкъуз къекъвезва центрдал. Гьа са вахтунда ихьтин эцигунар ийидайла, гьабурун мусор лугьуда мадаз гила, строительный мусор. Гьам гьиниз гадарун лазим я, гьихьтин гьабуруни тухудани мусордал, я машиндал, гьана вуч ийидатӀа лагьай вахтунда. Адаз икӀ ава, ма куьне хъсан тема рикӀел хкана. На самом деле, и адаз Имам Музамудиновича Дербентда машин гана чи Касумкент сервисдиз, задней загрузкой. Гьа машин гайидалай кьулухъ чна хуьруьн къеневай контейнерар практически вири акъудна. Са кьуд-вад точкадал аламач, расуз точкайрал. Амма абур вири акъудна. Михьивал лап, лап бегьемдиз артух хьана гьа и кӀвалахдалди. А куьне гайи суалдиз, адаз лугьузвайди ма, амма негабаритный мусор, негабаритный строительный мусор. Гьа вадеда атана идарадиз, Касумкент сервисдиз, кьилди заявка гузва, ада кьилди оплата ийида гьаниз. Атана ви гъенел рабочийрин галаз, ада погрузка авуна, хутахна вичи талукь тир чкадал гадарда. И крар чаз вирида чизва, вирида къене гъиле исятда интернет ава, гьам трубкада ава, законар чизвач лагьайтӀа тапарар я. Гьа кӀвалахдални, Агьмед стха, амал ийизвач чи халкьди. Гадарзава ни, квез акуна хьи гьикӀ ийизватӀа. Просто чаз ам я ма, обидно. Исятда малум тирвал, гатун вахт я, чи ватандашар патарал яшамиш жезвай, рикӀ алаз хквезвайди гатун вахтунда, ял ягъунин, вичин мукьва-кьили акунин мураддалди, ахпа ял ягъиз иллаки рикӀ алайди я тамун чкайриз, вацӀун кьерериз, булахар алай чкайрал. Гьабуру чиркинарзавай, цӀаяр тазвай дуьшуьшарни авачиз туш, чаз малум я. Гьабурун патахъай вуч лугьуда? Гьабур пример патал яргъал физ жезвач, ина чи кӀвалах галазва чка. Инал атана ял янавай следар, лишанар алама, бутылкаяр хъвана кадарна, пакетар вири туна хъфена. Гьа гьакӀ жезвайди чи халкь булахдал фейитӀани, вацӀун кьерез фейитӀани, тухвана тамуз фейитӀани, гвай шейэр гьанал кадарна хъфизвайди я, абуруз гьикӀ ава, ина мад хквезвай туш, районда гьахьтин специально итимар авайди хьиз ава, чпи гвена кӀватӀдай. Ну, икӀ хьана кӀандач хьи, инсанвал проявитьна кӀанда са тӀимил. Абур Четин кӀвалах туш кьван тухванвай, ичӀи хьанвай тара хтӀунна пакетда хканатӀа мусор алай чкадиз или машиндиз, или атӀа лагьай контейнерар алай чкадал кадарун. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдизни фикир гун тӀалабзава. Инал Фазил Алимирзоевич лагьана, и халкьдини вичин патай ихьтин инициатива проявитьни кӀанда лагьана. А и участок за къенин фикирдай акъатна, чи министерстводиз шикилар яна ракъурнавай тир и Нежведилов Эмир авайди чи ватанэгьли, хуьруьнви. Даже гьанани чаз обратно ихьтин поручение хьиз хтайди килига, мераяр принимать ая лагьана. Заз даже а касдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, что он гила неравнодушным остался и состояниедихъ. Ну, гьакӀ заз амай ихьтин чи халкьдихъни обращаться жез кӀанзава, проявитьни кӀанзава гражданский инициатива, чпин къалурни кӀанзава. ИкӀ патав авай физ аквазва и чка я, гила садазни акунач лугьузвани куьне кадардал. Сад садаз лагьана кӀанзава, я. Я гьабуруз лагьана кӀанда, я чаз талукь организацияр авайди я, лагьана кӀанда, ихьтин касди ихьтин кӀвалах авунва. Абуруз чпиз кьабул жезвай абур авайди закондалди мераяр. ГьакӀ хьайила мад сеферда зи тӀалабун я, икӀ дуьз икӀ обращаться хьун тӀебиатдихъ. ЧӀуру кӀвалах ийизвайдаз ийимир лугьун. Яб тагузвайбур чаз лугьун, администрациядиз лугьун, Роспотребнадзор авайди я, ихьтин организацияр авазва, даже участковый милициядиз лагьайтӀани жезвайди я. Вирида санал ихьтин кӀвалах ийиз хьайитӀа, за умуд ийизва михьивал артух жеда лагьана районда. Чухсагъул, дугъриданни, чи тӀебиат, чун яшамиш жезвай чка лап халисан курорт, халисан ял ядай хъсан макан я. Ам хуьн чи виридан везифа я. Чи фейи санаторийра, курортра чаз иер аквазвайди хьиз, ана сифте нубатда михьивал авайди. Ахпа шартӀарни тешкилна, гьелбетда, ма. Гьа кӀвалахар инани ийиз жезвайди. Анжах михьивал хвейитӀа. Гьабур гьарда вичин гуьгъуьнал алаз гьа кӀвалах дуьз кьиле тухвайтӀа. Гьуьрметлу тамашачияр, гьа иналди чна ихьтин нубатдин рейд акьалтӀарзава. Умудзава хьи, къенин суьгьбетдикай, чна гайи меслятрикай куьне менфят къачуда ва санлай чи михьивал хуьн патал вирида женг чӀугвада. Сагърай куьн.